Nama saya Obay, asal dari Kerawang. Alhamdulillah berkat Jiti, saya merasakan dari mulai batuk, pegal-pegal, dan suka kesemutan. Alhamdulillah merasakannya, dan badan fit walaupun kurang tidur. Semuanya di dalam Jiti ini manfaatnya 21 manfaat, dan alhamdulillah banyak yang merasakannya dari mulai saudara dan teman saya. Alhamdulillah, semoga Jiti kedepannya semakin maju